Malawi Today. Mwaswera bwanji Malawi chigawo chino chakumasana. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikulandireni programu yanga imene ndikubwera nayo. Chigawo chino ndinalonjeza kuti ndikhale ndi programu awiri, chigawo chakumasana komanso chigawo chakumadzulo. Programu yanga chigawo chakumasana kuno ya nkhanga zaona ndiyamba ndi nkhani imene yavuta mdziko la Malawi imene yokhuzana ndi machine ya just mathematic komanso nkhani yochita auditing. Amalawi azanga ndiyamba ndi kuyankhula kwa Elon Musk ameneyi ndi kaswiri pa kompyuta amene anayamba kuiphunzira kompyuta ali wachichepere mpaka ndikukula nayo mpaka ndikufika usinkhu umene uli, ndipo atafusidwa ku America ndikuti atafusidwa ku America chifukwa tinamva shehe wina mashehe abidala amene achani mashehe abidala amene amangobwera pamalo siku limene kuli sadaka ija ikapita ushehe uja umathira pomwepo. Ndiye pali shehe wina shehe wa bidala amanena zonoti panopa maiko azungu akutukuka akukwera, tikuyenerekanso nafe tisasalire mbuyo, tikuyenereka kupita chitsogolo. Ndiyeno azungu omwe aja akufunanso atiyankhire shehe uyu wa bidalayi kandi shehe ndani amene atalandira ndrama 1.5 million yonena kuti shehe mukakafika mmalo muja mukayankhule izi 1.5 million imene analandira gulu la Public Affairs Committee chimene chichimodziwe kunena kuti Public Affairs Committee analandira ndrama each and every person 1.5 million kubwera pamene paja kuti azapusisa Amalawi. Nde pano ndifuna ndibwere ndi Elon Musk amene iye ndikaswiri pa kompyuta ku America. Nthawi imene chisankho cha ku America chitayandikira atamufunsa funso kunena kuti kodi tikuyenera kugwiritsa ntchito manyo kapena kompyuta ku Americako, ndiye ma Americans aja anakana, ananena kuti ayi, ikakhala nkhani yofuna kusankha munthu amene ifeyo tikumufuna sitikuyenereka kugwiritsa ntchito mashini chifukwa kompyuta imapanga china chilichonse chothekera kusokoneza kupanga china chilichonse. So ikafika nthawi yonena kuti tikuyenereka tinsankhe munthu, tikuyenereka kuti anthu tikhale pamzere aliyese kapepala kakuchonga ndikuponya, kapepala kuchonga ndikuponya, ndipo anthu akhuthule zinthu zimene zija ndikuyamba kuwerenga chimozi mpaka tipeze munthu amene anthu amkonda. Komano tisagwiritse ntchito mashini. Elon Musk amene tikunena kuti kwawo ku America, kwawo kwa azungu, shehe wa bidala amene amajaza chibudu ala Comrade inu maziziwa ifeyo nde oziziwawo Malawi weniweni. Agogo athu wa Chisilamu, gogo wathu wina Mkristu, nde tikuziziwa bwinobwino. Choncho Amalawi ndisakutayise nthawi pa programu yanga imene sinayambe ndi nyimbo ija mmaikonda imene mmaidziwa kunena kuti Comrade Ntanywa wafika. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Programu yanga ndiyambe ndi Elon Musk akuti chani atamufunsa kuti kodi tigwiritse ntchito mashini povotera kapena ayi, nde mumvesese kuti ayankhe kuti chani. If we can just make sure that only legal citizens can vote, which is how it's supposed to be, I'd say that'd be quite a victory compared to where we are right now. It just, and I think having more transparency on elections, maximum transparency on elections, and as I've said before, I think we should not allow voting machines of any kind.
I've been programming computers since I was 9 years old, and I know how easy it is to get a line of software wrong or hack a computer, and so I think the last thing we want to do is have electronic voting machines. We want paper ballots in person with ID. And actually, sort of, in terms of a real AI danger that hopefully is not there this year, but will certainly be a danger in the future, is that advanced AI will be super good at hacking computers. And so if you have voting machines that are connected to the internet and you've got super advanced AI that can potentially affect those machines, I think that's very dangerous. So we actually, so what I'm saying is that I'm normally someone who favors technology. I'm super, 21st century technology boy right here. And I'm saying no machines for voting. Yeah. Amalawi umutu ndi mmene wati yankhulira Elon Musk kunena kuti no voting machine kumene kukutu ndi kudziko kumene anthu tikunena kuti ndikotukuka akukana kunena kwa America kwenikweni sikutinso ku Philippines kuja anagwisa ntchito machine andikubera koma kwa America kwenikweni anakana nde mashehe abidala amene analandira 1.5 million akubwera ndikuauza Amalawi kunena kuti yayi ifeyo kutukuka kwa mtundu wanji economy ya dziko lanu siri bwino inoyo kajekete mwavala mwachita kubwereka ndrama akujanda Chakwera inu simukuja nawo Chakwera he's a billionaire inu olopa usauza simunafike. Amalawi wanena kunena kuti vuto la computer imatha kusintha china chilichonse and simungaelese kunena kuti computer yapanga mwakuti. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM demonstration. Lachiwiri pa 7 May 2025 umzinda wa Mzuzu kwaterera omwe Mzuzu concerned citizen yakonza zionetsero mass demonstration zomwe zikhala zikuchitika mu mzinda wa Mzuzu ndipo nthawi ya 9 o'clock kumawa tiyeni tonse kuzionetserozi omwe Amalawi akukana kugwiritsa ntchito smartmatic machine komanso ofuna kuti apereke mpata kwa ma independent auditors kuti akachita audit bungwe la MEC kuti muli zotani ndipo sakuvomera kuti pazakhale zolakwika pa tsiku la chisankho komanso posakhulupirira zipangizo zonse zomwe zikhale zigwiritsa ntchito kudzera pa electronic machine. Tiyeni tonse maunyinji kuchita Mzuzu komanso madera ozungulira kuti katenge nawo gawo pa zionetserozi. Kumeneko ukakhalanso Comrade Boni Kashororo, Comrade Gomezgani Nkoma, Comrade Lighton Mangoji, Pastor Shumba, komanso Nomandwa Katakwe, Boni Kalinda. Onsewa akhale kumeneko kuchititsa zionetsero malo wake kuyambira pakatoto secondary school ground. Tiyeni tonse pa 27 May 2025 pomwe tikuti zinthu sizikuyenda zinthu sizili bwino. Mzuzu concerned citizen yakukonzerani zionetsero akuti dziko la Mozambique, Philippines, Venezuela, Kenya, Uganda akulira ndi chimashinichi kodi Amalawi akhala akulira. Tiyeni tonse tikatenge nawo gawo. Tiyeni tonse wina Mzuzu komanso madera ozungulira ndi Malawi wina aliyense kuti akatenge nawo gawo. Mzuzu concerned citizens mass demonstration. Tiyeni tikakumane komweko.
Mukale nane pamene ndikupitiza programu pa Limpopo FM nkhani ndionena kuti no smartmatic machine komanso aboma mukuyenereka kulola ma independent body kuti akachite audit mo system ya Malawi Electoral Commission. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Zina lako palibe. Unapenda kukakala kutani. Kukakala kutani. Ora tegezeka manja bambo. Nikupesa nyama njali manja. Nikujua kuti zina chairman wa MEC. Ama panga chitwacha kupanikizidwa. Nikuchitidwa influence. Ndipandi kunena izi chikuwacha kuti. Tapanga zisango zina kumbuyo. Ndipanoka asa mukuziwa. Kuti kwani wamena anaendesa chisango mwa chilungamo. Ndi amena anapanga zache zokocha. Ndi amena anakuisa Malawi kwa mbili. Ndi ndani. Noka asa. Lachiwiri, palene safari bae, kuendo na... Mwaswera bwanji mai wanga, mwaswera bwanji mai Joyce Banda. Ndimati mai wanga chifukwa ndi mai amene ali mai wa umunthu, mai amene ali ndi nzeru. Ndikanena kuti muli bwanji bambo wanga, ndimanena kuti bambo Peter Mutharika, bambo amene ali wa nzeru zonena kuti akhoza kupulumutsa anthu akuvutika pamuzi. Ndikanena kuti muli bwanji achimwene anga, ndikunena atupere muluzi chifukwa he is my brother in blood. Komanso mchimwene amene Amalawi amati akayang'ana akumanena kuti mwina uyu akhoza kukhalanso Klaus Chilima watu. Ndikanena kuti muli bwanji ankolo, ndeti manenatu Enoch Chihana amene tikaona timaona kuti awa ni mausinkhu abambo athu, mausinkhu amayi athu amene akhoza kutithandiza ndi kutukula dziko lino. Ndeti tili ndi ankolo ena kumeneko amwene fumbo. Choncho Amalawi chigawo chakuma sana kuno pa Limpopo FM ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti azisogoleri nonse mutakhala ndi mtima ngati wa mai Joyce Banda, dziko lathu likhala lotukuka. Azisogoleri nonse mutakhala ndi mtima ngati wa Peter Mutharika, dziko lathu likhoza kukhala lotukuka. Ndifuna ndipemphe tonse amene timatumidwa ndi a Joyce Banda, pitani mukagwire ntchito yakuti pitani mukagwire ntchito, musayipise dzina la mayi ndi wabwinobwino. Amene mmagwira ntchito ndi Peter Mutharika mukatumidwa, thamangani mukagwire ntchito imene akutumana a Peter Mutharika, musakaonjezere ndi kuyikapo zina. Mukatero anthu azamba kutukwana kumene kuja muzatukwanisa Peter Mutharika. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Limpopo FM imapanga kafukufuku yapita madera osiyanasiyana dziko la Malawi. Ndafika kale tu mdziko la Malawi, ndakhalamu, ndayenda pena palipose, tapanga kafukufuku. Whether someone likes or not, zimene tikunena ife zimene tazipeza, anthu ena aso mukhozaso kupita. Ife tikunena izi osati tapasidwa ndalama ya chifukwa ife ndi anthu aja amene
sitimaifuna ndramayo kuti ibwere muchinyengo koma ibwere chifukwa chinoti tagwira ntchito yoyenereka anthu aivomereza. So zimene ndikukuwuzani izi ndi zimenenso Limpopo FM yapanga kafukufuku. Sindikunena zonena kuti akuwina ndi wakuti komano tapanga kafukufuku watu. Amalawi ambiri pakadali pano zimene akunena kuti kuli bwino Mai Joyce Banda apita Mutharika aende limodzi apulumutse dzikoli because it's the only father and mother amene tili nawo mu dziko amene angathe kutiwombola. Mundimvesa Amalawi ambiri akunena kuti the only people amene angatipulumutse ku mavuto amene tili nawowa mai athu Mai Joyce Banda komanso bambo athu apita Mutharika. Anthu awiri awa akaenda limodzi ndikuntenga mwana wawo Atupele Muluzi, ndikuntengaso mwana wawo Enoch Jihana, ndikubwera ndikuntengaso Mwene Fumbo, ndiye kuti dziko lipita chitsogolo. Choncho Amalawi ambiri ali ndi chikhulupiriro chachikulu kwa Mai Joyce Banda. Ine ndili ndi umboni ndi chifukwa chake Mai Joyce Banda akapita ku misonkhano kwawo. Anthu akubwera pa msonkhano tikumasiyanisa ndi anthu amene abwera pa msonkhano wa president achagwera. Chifukwa Mai Joyce Banda akamapita kumeneko angonyamuka okha kuchoka kuzomba, anthu akumapeza komweko. Apita Mutharika akamayenda akumangochoka okha kumangochi ndi kukafika kumaloko. Atupele Muluzi akumangoyenda kuchoka ku nyumba kwake ku area 9 kupita kumalo a msonkhano. Frank Mwene Fumbo akumanyamuka ndi kupita kumalo a msonkhano. Enoch Jihana akumanyamuka ndi kukafika kuja. Simuzamva zonena kuti lole ya Ford ikuchoka ku Karonga koma ikupita ku Nsanje. Zimene zonse simuzamva. Muzamva kunena kuti kuli msonkhano kuti ku Nsanje. Muzamva kuti anthu akudowa, anthu akunchisa, anthu akumchinji anyamuka adusa ndi usiku kudieratu akupita ku Nsanje. So zikuperekeratu umboni kunena kuti utsogoleri wabwino uli mwa Mai Joyce Banda, utsogoleri wabwino uli mwa Peter Mutharika, utsogoleri wabwino uli kwa Atupele Muluzi, utsogoleri wabwino uli ndi Ajihana. Sikhalire iwowa anthuwa ndikutisiya ife anthu ndikupita kukapanga zawo. Koma Amalawi akhulupirira kunena kuti mwa anthuwa muli chotengera chimene Amalawi sitizalira. Choncho Amalawi tiyeni pamene Mai Joyce Banda akupita ku misonkhano wawo tatiyeni tikamve kuti kodi ndi fundo ziti zimene akufuna kukatiuza. Kodi apita Mutharika pamene akupita ku misonkhano wawo akuti bwanji. Posachedwa pompa Amalawi ndikhala ndikulengeza misonkhano yakatiti imene aikonza Mai Joyce Banda kunena kuti akupita kwakuti. Ndipo ndikhalaso ndikukuwuzani mu programu ino kunena kuti kodi ma MP amene titapitaso m'madera mwawo anthu achita kunenesa kuti ifeyo MP uyu sitikumupulumusa. Ndikufuna ndikuwuzeni, this is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikufuna ndikuthokozeni inu azisogolere APP maka Mai Joyce Banda, ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri ndipo auzeni asogolere amene akuyang'ana achinyamata kuchipani kwanu komanso azisogoleri ena maeriyo chairman ndotero mukhale nawo pansi mupitirire. Ku PP sitikumvako nyakanyaka. Ku PP tilinako chikhulupiriro ife Amalawi. Mumve pa Limpopo FM ku PP tilinako chikhulupiriro. Chifukwa chani? Mai munayendesa dziko. Mukuziwa mmene zimakhalira. Kuyendesa dziko zikufunika experience. Mmene ananenera Atupele Muluzi, without experience sungayendese dziko. Ndi chifukwa chake Atupele Muluzi himself amaoneka star chifukwa chonena kuti wagwira ntchito ma department osiyana osampeza apo ndi ngongole, osampeza kuti wabapo, ali ndi experience yoyendesera boma chifukwa akudziwa wakhala ku Minister of Health nthawi imeneyo,
mankhwala amapezeka muziko kungochokako ku Ministry of Health ena kubwerako mzipatala majackson masingano chani zonse kusokonekera ndendi kuti utsogoleri wa PP utsogoleri umene amalawi tikuyenereka kuti tizuyang'ana ndikumatongola maso athu utsogoleri umene ungatipindulire endi nkhani yabwino ndiyonena kuti Mai Joyce Banda akunena kuti pamene iwo akuzipereka kukagwira ntchito ndi apita Mutharika maphunziro a sukulu ku Malawi azakhala aulere m'masecondary school. Mai ndikulepheratu kuziko muwake kulakalaka kuti tinguvotera mawa kuti anathu akulephera sukuluwa aione sukulu nde ndifuna ndikuuzeni manifesto yoyamba ya chipani cha PP ana sukulu onse aku secondary school azakhala akuphunzira ulere ubwino okhala umenewu. Manifesto ya chiwiri ya PP ikunena kuti Comrade Tanya Waji akuti mu 100 days mafuta amene akusowawo azakhala akupezeka akazamba akupezeka mafuta awo ndi mpakana ubwino wa connection. Mai Joyce Banda akunena kuti iwo wotu mukazasankha kukagwira nawo ntchito limodzi ndi apita Mutharika azaonesesa kunena kuti misewu imene sakupangidwayi ipangidwe kodi ubwino ufonse pamene pa. Amalawi titapanga kafukufuku wathu tapeza kunena kuti ma MP awa olo mutapita kudera kwawo kukapanga kumaupo olo mutati mukapange cha mtundu wanji simukadusa kafukufuku amene tapanga ife ali Mpopo tapezeka zonena kuti Mai Joyce Banda kudera kwawo anthu amakonda ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti ma MP awa akamulepo kaluwa ku Eastern ku Rompi East ndi MP yokhayo amene akukayimirira DPP amene anthu akumkonda chifukwa chonena kuti ndi munthu mmodzi amene anamenyera ufulu umene lero ena akufuna kumchita chipongwe Ax Mwanga akuti akufuna amuphe Kamulepo Kaluwa pamene Ax Mwanga nthawi imene Kamulepo Kaluwa amamenyera ufulu sindikudziwa munali muli kuti lero ino ndi amene mukupanga maprogramu onena kuti mukamuphe Kamulepo Kaluwa. Tikudziwa MCP si mafuna democracy mdziko koma Kamulepo anabweresa democracy choncho Rompi East kumene kuku tiyeni tonse tikavotere Kamulepo Kaluwa. Tiliso ndi MP wina amene ali mbusa osati mazibusa ake awa tili nawo akulamulira dziko mbusa amene anthu mwachidule pomunyadira amangoti munkaka mwagwira ntchentche Morris Munthali amene wandi afford kudera kwawo he is capable amene anthu kuderako akunena kuti ifeyo pa Morris Munthali sitikuchoka kuzomba kuli wa independent amene ndi Abigail Bongwe anthu akumeneko akutolo mutabweresa wachipani china chilichonse simukayima pa Abigail Bongwe kusonyeza kuti anthu akuzomba izitu kumalosa MP wawo Abigail Bongwe tapangatu ifetu kuti kafukufuku mukapita kunkhatabe kumene kukuli Noel Chimpeni APP
anthu akuchita kunenesa kuti ife wathu ndi Nowelo Chimpeni wa PP olokuti abwera MP wa chipani china chilichonse koma Nowelo Chimpeni wa PP akukawina. Ndetili ndi Ive Sunday kumangochi Malombe amene wanso olo anthu mutapanga maupo a mtundu wanji anthu aku Malombe akuti ife wathu ndi Ive Sunday wa PP ndipo a Victoria Kingston amene wakuyimira independent aja anali a DPP koma pa zifukwa zina iwo anena kuti no ine ndikayimira independent chifukwa anthu anga titapitanso kuderako takapeza zonoti a Victoria Kingston amalawi akwakonda kwambiri anthu akuderako ngakhale ena ochepa akumaesa kuyankhula izi koma amalawi akunena kuti ife wathu ndi Kingston ndipo tikafika kuja tikuti kunsanje lalanje akuti ndi Gladys Ganda ife wathu ndi Gladys Ganda ndipo tikanyamuka tikafika kuja ku Msanje iziti Msanje Central kumeneko tikuuzidwa kunena kuti ife wathu ndi Salim Bagas Salim Central ife wathu ndi Salim Bagas no matter what Salimu ndi wathu ndeka fukufuku wathu ndi mmene akuyendera kumeneko ndi kutava kutyolo akunena kuti ife wathu ndi Mere na Vicha olo ena atabwera kunoko olo atabwera ndi ndrama olo atatani ife wathu ndi Mere na Vicha ndipo tinathamangira kupita mu Blantyre kufusafusa atuza unoti ayi kunotu lichilomoni ino ife wathu ndi Samia Sulaimana olo ena atabwera motero tabweranso kutyolo izi Tyolo East kumeneko tikuusidwanso kunena kuti ife wathu kuno ndi Ben Phiri ndipo titapita ku Mulanje dera la Bale atuza zonoti ife konse kubale kuno wathu ndi Musowa. Let's see on the beat. Imani miti mwemwe atangolengeza kuti abusa awina kozi zonse zinabonama zati watapulitidwa kunali kunyadira amalawi nauya maobi kwakukera botiwa muse umuti titola mani maulendo wakutiko nukumano komano tadabwa kaleta takwelali kungolunjika kunyanja ya njera uyuyu simose watiba nifalawo akufuna tikafereli mochi Abalawi tikhala tikukuuzani m'madera mwanumo kuti zimene akunena anthu akuti chani tikafikanso tipitatu mulilongwe moto tipita kudowako tikuuzani kuti anthu akunena kuti chani anthu akunena okha kuti ife kuno tufuna wa independent kuno ife wathu ndi wa DPP ife kwathu ndi wathu ndi wa PP ife kwathu kuno ndi wa Ford ife kwathu kuno ndi wa tikuuzani pa Limpopo FM kafukufuku amene tampanga ndikamabwera Amalawi ndi programu ina ya nkhanga zaona chigawo cha usiku ndikubwera ndi nkhani ya Malawi Electoral Commission zimene ine Comrade Ntanyiwa ntapita ndikukalawamo ndazipeza ndi ndikufuna Amalawi muziziwe ndi pamene Lazarus Chakwera atatutumuke kunena kuti kodi kamwana kamene kakaka kanyasika anthu amachaina amandichati kanyasi kamene kabwanji ndifuna ndikululireni Amalawi zimene ndazipeza mu system ya Malawi Electoral Commission zimene zikuapangisa MCP akaima poteropo ife tikubwereranso mpaka 2030 ndezisi zake ndikubwera nazo chigawo cha kumazulo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM ndikatero tisiyale pomwepa ndingonena kuti nakushukuru Mungu, asante Yesu, tuonana kesho Mungu akapenda, Mungu akubariki. Ndikatero ine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM.
citizen tonse kumzuzu kumene kuli ma concerned citizen kumene kukakhale ma demonstration aja akudana ndi machine aja mathematic komanso kukakamiza chipani chicha cha MCP maka kupyolera kwa Malawi Electoral Commission kulola ma special auditors kuti akachite audit chimene chili mkati chimene akukaniza Anabel Mutharika. This is Comrade Tanywa tiyena mali tonse achigawo cha kumpoto tikasonyeze kusakondwa ndi zimene akupanga chakwera pachatu waliphera kutipangira msewu wachiweta umene ndalama zake waba ndi Baba Steve Mandla. Asante Yesu, Asante Yesu, nakushukuru Mungu, shukuru Mungu, asante sana, asante Yesu.